tsoom Hmoob suav dlawg. Hnub no yog ib hnub uas peb Hmoob noj tsab peb caug tag nrho xwb ces peb mus tau ua tsov ua rog lossis mus sib ntaus sib tua nrog xyoob nrog ntoo xwb, peb tsis muaj tus coj, peb tsis muaj nom tsis muaj tswv ces peb ua lub neej poob qaab txom nyem kawg lawm. Ntshai ntshai muaj nom muaj tswv li luag los tsis txawj muaj li. Tos tos nam tos tos txiv los nam txiv tsis pum lus li na, ces thiaj li ua lub neej txom txom nyem tua luag tej ntuv ntoo li no los aav tu teb pluav xwb tsis zoo li. Tos saib tus hnub twg tus tswv mam rov qaab lug. Thov kom tus tswv los sai sai los cawm tus tswv haiv neeg Hmoob, haiv neeg Hmoob txom nyem kawg li. Luag tej ntuv ntoo tshav ntuj lug tshav ntuj los kub, nag lug los ntub, tsis muaj ib tug qha ua noj ua haus li ces tsuas yog noj tshais tag nrho ces khaws nkaus txuas khaws nkaus hlau mus ua laj ua teb li no xwb. Muaj tej txha nyob peb Hmoob muaj tej txha tsis tau noj tsab xwb ces ua cuaj noj tsab ces twb noj tshuaj tuag lawm. Ho muaj ib txha nam txiv sib nrauj tag los vim txoj kev ua teb thiab sib tso, tus quas puj ces tus quas txiv mus yuav Suav ces tej pab me nyuam nrug tus txiv nyob ua ntsoj ua ntsuag los twb yog vim txoj kev khwv khwv li no na. Tej quas puj ntshai ntshai puab lub neej zoo zoo es puab yuav mus ua lub neej ywj kab ywj khw es puab tsis tau txoj kev txom nyem li no no, ces puab thiaj li muab peb cov txiv tso cai lawm os. Es thov kom lub ntaj teb lub ntuj txawj qw zog peb Hmoob mus nyob ib paab ib pawg es muaj nom muaj tswv coj los kaav coj los tswj peb Hmoob es tsis txhob zoo li no lawm. Saib peb Hmoob txom nyem kawg na, tsis taag li xwb tseem tshuav ib paab luaj rau ib qho lawm hab. Ntshai kawg li, thov kom txij no tom ntej kom tus tswv rov qaab lug kaav tus tswv haiv neeg thiab los coj tus tswv haiv neeg na.